Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah ana ngai kit tau hitin. Tuni a thusim ina ngai diu chu ahile, i sopi pau Go Kipgen in ahin sut, Boi, Pathen in apha ding joh a eigonpeh lhon hinte kiti lungset umtah fictional love story ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Thusim a khomin le mi min kimang ho hi ahung kisem thu ahi jeh hin, akibahpi ho ahiloule akibang ana um khah le ina kihetthem joh diuvin ikitem masa uve. Thusim hi lunglut tah in ana ngai u hite. Ahile kipan tau hitin, achaisa kum phabep masanga chun Manipur sahlam sanga um Kangpokpi khopi a gollhang chapang kum 18 bep Goulen kiti khat ana umin, sopi pasal khat le numei khat anei jin. Ama chu alhum pen ahi. Ama chu chapang seingai tah le akho aveng mi ho dinga homtho umtah mi khat ana hi. Goulen in athemjilna a pol 12 ahin jo a chun theology sim ana nom e. Ahin a inkoten secular lam a themjil ban ajom nalai ding adei jeh uva chun anu le apa le a inkote dei bang joh a chun aumin, alekha sim ban jom ding a chun apute chenna Tuibong ahin jon tai. Apute in a pansah a chun college kai ahin, apute din jong kithang-atpi aum lheh jing e, chapang cha ahi vang a chun. Goulen in tehse le meithai chaga ho ana ngailun, phat ong anei kom le tehse ho koma kholai ana leng jin, nehthei ajat jat ana choipeh jin ahi. Hiti chun tehse hon jong angailu uvin, phatthei ana boh jiuvin ahi. Apute chun Goulen toh kivop thei ding nungah gollhang ana neilou u ahi. Ahin aveng uva gol phatah khat Lenboi kitipa chu ahin kihetpi tan, kingailu tah a chun ahung kivop jing lhon tai. College jong kaikhom lhon a ahi. Hiche phat laitah a chun aveng uva Kimi kiti nungah chapang sinthei umtah khat ana umin, themjilna lama pol 11 sim lai ahi. Kimi in Goulen chu ana ngailu lheh in, akimanchah dan ho le amihina a chun alunglai ana khoikha ten in ahi. Kimi in Goulen chu kuhthim cha a chun ana lungset lheh jing e, ahivangin alungsetna thu ana seidoh pon, alungthim in vang ana polel lheh jingin ahi. Alangkhat a Goulen in imacha ana hepha pon. Kimi chun loipha pen khat banga anei dan a chun ana gel in ahi. Houin khat a kaikhom ahi jeh uva chun, houin kai pet ho a chun Goulen toh akijon chet touna amasapen a chun Kimi le aloi ho ana tou jiuvin, guhthim chan Goulen umchan chu Kimi in ana ve jin ahi. Jingkah devotion a ache tung jongle ana ngahdoh jin angailu lheh jingin ahi. Kimi te chu akhamkhama sum le pai, nei le gou lama olmo lou te ahiuvin, Goulen te vang chu nikho thah a hung kivah ahiuve. Christmas le New Year ho a jong Kimi in gift hoi tahtah, jacket, kengkoh le adangdang ana pe jin ahi. Ahivangin Goulen in thil mantam tahtah ana pe jou ji pon, apeh thei sun chu greeting card, pahcha ti ho ana hi jou hamham ji e, hijeh a chun ana kiphalam ji lheh e. Kum ahung che jingin hiti chun Goulen in jong BA ahin jou tan, Kimi in jong pol 12 ahin jou tan ahi. Ama in tahtah ahilou jeh a chun Goulen in ngai lheh jongle apute in chu adalhah a, amaho khu Kangpokpi chu ahin jot tei angai tan ahi. Goulen che dinga akisah lai a chun Kimi jong alung ahel pan tan, an jing jong ana nom tapon ahi. Nikhat hi Kimi jong aloi ho toh Goulen koma ahung kholai leng un ahile Goulen toh aloipa Lenboi bou chu ana um lhon in, von ana sop lhon in, aloi ho amu lhon a chun ajahcha lheh jing lhon in, akisim choh choh jing lhon e. Kimi le aloi hon ahet thim jeh uva chun, toh takop a chun, hibang gollhang fel ho hiba ahi. Tulai a alang a chu atiuvin, akitot thotho uve. Hiche ni chun Kimi in Goulen koma alungsetna thu jouse chu aseitan ahi. Aumdan chu Goulen in jong Kimi chu aguhthimcha a ana lungset hidan ahin, mi khoa um kihi a tia akiphat lam mana chu lungsetna thu kiti mongmong chu ana seidoh khalou hidan ahi. Chutia Kimi in alungsetna chu ahetdoh phat na chun, Goulen jong vahing kilhaso banga chun alunggel akipah lheh jingin, nasatah a chun Kimi chu alungset tan, akingai paipai lhon tai. Wow, amani ahung kingaidoh lhon le Goulen a in lama ache phat ahung hitan, akilungsetna lhon asang dehset in ahi. Ache ding nijan a chun Goulen aloiho le Kimi loihon farewell amang uvin, guitar tumpuma chun la asauvin, leitol a lamkol abol un, akilhalel lheh jing un ahi. Goulen le Kimi chu lamkol lailunga chun alamsah uvin, thanom tah chun ana lam uve. Chomlou kah a chun jan pung 11 ana hitan, kikhen ding chu hahsa ana sa lheh jing un ahi. Chuin, kingai tah a chun mangpha ana kithot to uvin, ana kikhen tauve. Ajing jingkah matah a chun Goulen jong akithouvin, Kimi dinga gift peh dinga guhthimcha a ana kigon numei saipikhup chu achoiyin, Kimi te in lam ana jonin, lhahna a chun Kimi apetan, hiti hin asei e, Kalungset Kimi, kei lah chelou thei kahi tapon, ikimuto kit kah a, ikilungsetna khougui alhou jingna ding le, ikingaina athon mai hilouva nikhat ngei le suhbulhit ahina dingin, hiche thilpeh hi kamel a nana mu jing dingin kahin pe e. Hiche hi nang le kei kikah a ikiguijopna atopna a ding hilouvin, ahoibe jing johna ding hihen, atin ahi. Kimi in jong kipah tah chun ana kisanin pon chu asimchah beh in, Kakipah e he u, nasei jouse chu guilhung tei hen, atin, a room a, a almirah a chun alhep hoisel in akoitup chet tan ahi. Kimi nu le pa in jong achanu lhun a kona Goulen ana hetchil sel lhon ahi jeh a chun angailu lhon in, chapa khat bang a chun ana bol lhon e. Kimi nu le pan Goulen chu tupa pa dinga chun jong ana phatsah mama lhon in ahi. Hiche ni jingkah a chun kailhang a bongsa achoh uvin, an anehpi uvin, Kimi pa in taona phatechan ana manpi e. Chujouva chun kilhalel tah chun Goulen chu aloipa Lenboi toh Kimi toh bus parking a khut kitoh toh a chun Goulen alailhah in, akilha kangpen umthei talouva chun ading den tauve. Bus kipatdoh phat ahitan, driver pan horn thum vei jen ameh tan ahile anahna a chun ana damsel tan akitiuvin, amit uva mitlhi tui banga lungliuva chun akikah uve. Kimi in Goulen bag sunga chun lekha envelope khat ahetlutpi in, seivang ana seidohpi poi. Lenboi in jong golpa tahmel in, kimu hih jongleu hen, phone a kijamat jing u hitin, ikipa nau, ilhaset nau thil ijakai kihetsah to jing u hitin, taona in kikanmat jing u nau hite o, atin ahi. Chuin Goulen jong bus a akaldoh in, asetna atoulhah in, taona akiman le bus kipatdoh akitoh tan, amen ahin tile, aloi teni chu amu pha tapoi. Alangkhat na Kimi le Lenboi chun bye bye ana bol chim thei lhon tapon. Bus aman kei chen a chun abol jing lhon e. Chuin amani jong a in cheh ahung lhung lhon tai. Nilhah gei chun Kimi chu alupna toh akikhen tapon. Goulen ngaina a chun adamlou sangin adammo jo tan. Nilhah an jing jong ana nom tapon ahi. Alangkhat na bus a atou Goulen chu dah jong dahdoh nom talouva chun Kimi angai val jeh a chun anang chet jing tan ahi. Akikhen diu jan a ala asah uva, lamkol abol u chule alailunga Kimi toh alamkhom lhon chu alungmit in amang thei tapon. Alunghel chu na asa deh e. Phat chomkhat jouva chun Goulen jong achen kho le a in alhung tan ahile, anu le apan ana kipapi behseh lhon in, achal lentah khat in ana vailhun lhon e. Ahin Goulen in alungin Kimi bou agelgel jing tan, sun le jan a chun apao theilou bang leuvin amo jeng jung jing tan ahi. Anu le apan alunggel ahetpeh lhon lou jeh a chun adammo ahisah lhon in hospital a apui lhon tan ahile doctor hon dammona imacha aneipoi, atha alhahsam val jeh in chomkhat um un lang drip khai utin, chujou tengle adu lamtah a honpeh un lang nehsah leu chun hung patante atiuvin, hiti chun abol tauvin ahile ajingin ahung hatdoh tan ahi. In ahung kile phat uva chun Goulen in avon ho akholena a chun lekha kilhep tupsel envelope lekha amun, ahondoh a avet le Kimi a kona lekha thot khat, Kimi single photo khat le sum 3000 ana umin, lekha a chun hiti hin ana kisun e: He U Gou, mol le lhang in ijat in eikhen lhon hen lang, tahsa a mun chom cheh in um jongle hin kalungthim hi jing niso namu jing bangin nang komcha a aum jing e, thinan eikhen lhon tilouvin leiset chunga haina hu nei mihem ijat in khen ding eigo lhon jongle nanga dinga pangdet jing ding kahi. Nikhat le keipui a nahung diu kinem tah in kangah jing e, chule lhomcha hijongle hiche sum a hin henu le hepa chule he u teni khatvei cha hijongle kei min in metui ana mepi o, nalungset keima Kimi. Hiche thu asimdoh a chun Goulen chu vitamin kipe abang jingin akichomin, anu le apa achomin Kimi toh akingaidan thu ho jouse chu aseipeh tan, Kimi lim jong avetsah tan ahi. A u teni jong avetsah in ahile adei thei lheh jing un, atah a amu khah lou lai u ahi vang a chun alungset thei lheh jing tauvin ahi. Anu le apan jong aphatsah lhon in, alungthim lhon a itih le mou dunga che ding akihi tate o tin agel pan lhon tan ahi. Goulen le aloi teni jong phone call akibol jiuvin, khatvei kumkum le conference call a akihou jiuvin, chuh dah dah a chun anui jiuvin akipah ji lheh uve. Kimi in alunggel a agolhangpa ason lel lheh jin mun chom cheh a aum tah jeh uva chun seithei lou hel a chun ngaidang hin nei kha le tin adip adap jen jun ji e. Ahin phone call a akihou ji teng ule akinepna alen diu diu jin alung among lheh jin ahi. Hiti chun lhani jouva chun Goulen in sim dinga ana tup jing theology chu asim pat tah dinga chun a inkote toh akinop to tauvin, college le flight ticket asutup uvin akigong toh sel tauvin ahi. Gamchom a che dinga kigo ahi tah jeh uva chun alhom pen a kum 5 beh hung um den ding ahitan. Hiche masang a chun apute kho lam khatvei beh phah kit anom lheh jingin ahi. Ahin mun gamla ahi jeh a chun aphavah chel thei tapon, achena ding ni la anai tultul tan ahi. Goulen chu ati alu athah jing tan, jan jong imu thei lou jen a chun Kimi le aloipa amu nom behseh jeh a chun agelgel jing tan ahi. Akhohna lolona chun aphan chu ahung se kit tan ahile, aloi teni toh akihou mat thei kit tapon ahi. Achena ding ni jan a chun adin jongle ading thim thei lou, atou jongle alup jongle um thim thei lou jen a chun aum tan. Aloi teni angai toh, aphan set toh akapao liu tan ahi. Hiche laitah a chu a upa in Manipur government noiya tohmun khat ahin kimu ahi toh lhon a kipana maicham le Goulen dinga maicham sem akop un, houbung lamkai ho jong akou uvin, amahon tilkhouna anei uvin, taona jong amanpeh uvin ahi. Hiche jan a chun Goulen in lekhathot khat ajih in, anu akoi tupsah in, He nu, kaloipan khatvei beh eiho in ahung chotlutna dinga tepna kanei ahin, kei um pen in la ahung jou tapon, jing le thai hihen itih ni hijongle ahung phat phat le ana pe in, ati. Ajinga ache phat ahi phat na chun bus parking lam ajon tauvin, nangchet na chun bus a atoudoh tan. Anu le apan airport chan athah lhon in Goulen in ajotna mun Kerala alhung tan. College ahung lut in hostel room nomtah khat na aumsah uvin ahi. Phat ache jingin Pathen henga tao jing puma chun Bible College a lunglut tah chun aumin, semester aban neitah chun ahin sim jingin ahi. College a chu fund choi phal ahilou jeh a chun anu le apate houpi nom hon lecturer ho ahilouleh staff ho khat penpen a kona ahoupi jiu ahi. Alangkhat na aloipa Lenboi le anungah nu Kimi in Phat sot tah kihou lou hel a aum u chu nommo asa lheh lhon in, phone la akol doh jou ngal lhon pon ahi. Hiti chun Goulen te in lama kholjin dinga chun ahung kisa lhon tan ahi. Ahung kipat doh ngal lhon in Kangpokpi ahin jon lhon tai. Address kitup tah a ana kidoh toh masat lhon ahi jeh a chun, boilou hel a chun ahung holdoh lhon tan ahi. In mun alhun lhon a chun anu le apa koma akisei doh lhon in ahile kipah tah a chun ana kilamto uvin, Goulen nu le pa a kona aloipa lhon kimanchah dan a thuchen chu ahet lhon phat na chun pa la akipapi lhon in thom la athom hao lhon in, nui ding le ka ding amah lhon in ahi. Goulen nu le pa chule a u teni in jong Kimi chu angailu lheh un, achanu u anaonu u khat bang a chun ahom tho tauvin ahi. Chule Lenboi chu achapa u Goulen tobang a chun angailu uvin, ahom tho lheh jing uvin ahi. Nini aum jou lhon a chun kile ding ahung kisa lhon tan Goulen nu in bus parking chan aga thah in ahi. Bus a aga kaldoh chet lhon a chun Goulen aga thah ni chu ageldoh in anu chu parking lai tah a chun akap lha tan ahi. Chuin Lenboi le Kimi jong ahung kumlha kit lhon in alhem lhon in amani jong akap den jing lhon tan ahi. Phat chomkhat achuti tou jou uva chun Goulen nu in Goulen lekhathot chu ahin geldoh in, agana gang a chun in lama alhai jel in ahile, khat tenin jong ana ngah lhon in ahi. Bus la akipat doh tan, eina ngah lhon in ati jeh a chun, ipi thu bep ahi tadem tia lunggim pum a chun ana ngah doh lhon in, bus aban pa a joh angah son kit tauve. Goulen nu ahung lhun phat na chun letter chu akhut na ahin choi in, Goulen loi teni chu ape tan ahile khat tenin jong agana gang a chun alham lha lhon in, asim u le hiti hin ana kijih e. Imatia kahinna banga kangailut kagolpa Lenboi, tunin keiman kana tup jing theology chu simpan ta dingin pheiphung kana songdoh tai. Kachedoh masanga khatvei beh hung ding kana tup lheh e ahin. Lam chom chom a boina ho jeh in kana hung jou tapoi, chule kache kon jing in jong phone beh a jong kana houpi thei tapoi. Ijakai chunga nahetthemna kahin thum e golpa, chule kangaitah Kimi in jong lhao lhasetna a ana lah lou teina dingin ana hilthem tei o, Pathen in pha eisah peh u le katup hi kamolso tei ding ahi, hiche nikho teng chule thonlouva Kimi puiya hung tei ding kahiuve. Lunglhahna dingin jil le vei a ijat in lhepna toh jongle alungset pen nagolpa a dinga pangdet jing dingin hiche kakam sung soh hi alungthim a eina khumpi teitei o, damsel cheh u hite, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen, nagolpa Goulen. Hiche asimdoh a chun Kimi jong alung adam hoihoi jingin, mitlhi val tentun nu chu kipah tah chun ahung nuilha tan, anu chu akoi in achop tan ahi. Chule Lenboi jong alung a-oi lheh tan, anu chu chibai aboh in, Henu, kaloipa toh gamla tah a kikhen in um jongleu hen, lung olmo hih beh u hite, nikhat le asim ahin jouvin tin, kipah tah a golva ibol teitei diu ahi, atin alhamon tan ahi. Alangkhat na anu jong chun achapa kamsung soh le Lenboi a kona lhamonna thu ajah a chun akipah lheh jingin, alhithih atang nahna in ahi. Hitichun parking a pat na chun akilhah doh uvin, CC pool lam ahin jon kit lhon tan ahi. Hitichun kum le lha ahung che jingin ahile hetman louva chun kum 4 akimval ana che tai. Phat sotpi Kimi nu le pa in Goulen mel mu talou, a-o jong ja talou ahi lhon jeh a chun ahaimil deudeu lhon tan ahi. Hiche phat laitah chun nilhah khat hi Kimi pa sopinu te kholai lengin ahung uvin ahi. Aumdan chu moudonga hung u hidan ana hi. Achapau chu Indian Army pang ahi jeh a chun anu le apa ten jong akiatpi mama un ahi. Kimi nu le pa in jong achanu lhun makho ding agelpeh lhon le, ituteu jong hija abol ding mong u ahung bol u ahi, chule ichanu u jong nomsa jo teitei ding ahi tin ana phalpeh lhon tan ahi. Jingkah khat an aneh lai un anu le apa ten akithulhah nau chu Kimi aseipeh lhon tan, Boi, nanu le napa keinin nasei natoi a patna gimna le dana chule nopna jouse a kahin khoukhah lhon a, Pheilen banlen, kahin so nung lhuna jong nang ding kagelpeh lhun hi, Sangnom da hih beh in ati lhun in ahi. Chuin Kimi jong an neh ban jom thei talouva chun alhi toh anaptui toh ame tan, anu le apa thu la anil ngam sam pon, akap lha jing tan, akap puma chun, Henu hepa, keima deilhen a jong neokhat beh nei dohpeh lhun hile kati nalom e. Nachanu lhun keima koi toh kana kingai ahi jong nei nahetpeh sa lhun jong hilou ham tin aseiyin, chuin, ahin, nacha lhun kahin, nathutu lhun kahi. Tuni chan a nangni thu cheng khat cha jong hin palkeh lou kahi, pal jong palkeh ponge. Nangni lungnatna thei a kaseidoh kasahdoh um khah le nei ngaidam jo lhon in atin, naosen banga chun akap lha jing tan ahi. Chuin a insung pumpi uva chun amit hul pen umlouva chun an aneh ban jom thei pen aum tapouve. Kimi in jong an aneh vava chun room a alut in, agana thei pen a chun Lenboi phone call abol in asei tan ahile, Lenboi jong alung ana lheh jingin, vanlang aven hatah a chun akikou jah jing tan ahi. Hinlah nu le pa te thu chu anil ngam sam lhon pon, alona jil a ahedeh lhon pon ahi. Chule agolpa lhun Goulen houpina ding contact la amu jou lhon pon, amoh kaka jing lhon tan ahi. Kimi nite in cha om puma thumvei ahung vaikon jou uva chun, man le mol atoh un, gollhah le golvahna ding nikho atep tauve. Hiche laitah a chun Goulen jong a theology sim course BD chu ahin jouvin, in lama thanom tah chun ahung kile tai. Chule hiche laitah a chun India pumpi a mission lenpen loi khat in worker thah lahna dinga application ana hon laitah u ahijeh a chun application chu ana lha ngal in, interview jong ana touvin ahi. Chule vangphat umtah in hiche mission a chun ahin deilhen tauvin, lhakhat joule joining report bol dinga chun ahung um tan ahi. Chujongle apute in lama kholai galen kal chu angah lel lheh jingin, akigo in ache jing tan ahi. Hiti chun ahung kipatdoh in, agolpa le agolnu dinga chun gift khat cheh, waistcoat khat le khamtang ponve khat ahin pon ahung tai. Phone call cha a jong agol teni ahoupi lou ahin, surprise tah a khu akom lhon, kachop lut ding ati ahi. Vai aneh jouva hung kipatdoh ahin, Imphal a pat ahung touna CCpur bus chu lamkah a ahung siden kit tan ahile, Goulen jong aloi teni amu nom toh ahile, atou adin, akumlhah akaltou, api phamat jing tan, gari dang mat jing ding la, phat chomcha bou lut ding ahi, ana ngah tadiuvin, tia akingasah u ahijeh a chun angah hamham in ahi. Ajo jo nan gari sem ho chu ahin sem ho kit in, thao mat dehduh puma chun ahin sem chai uvin ahung kipat kit tauve. Tuibong ahung lhun le kho ana jing man tan, apute in a bag asep lhan, chomcha khat apute toh apite toh chibai akiboh uva, akihoulim jou uva chun ancha jong neman lou jen a chun Lenboi kom adel pai tai. Api in jong, Boi, an beh hi kinehdoh tango, atin ahile Goulen in, Hepi, kagil akil hih lai jeh in jujep le ne nange, atin alhai jel tai. Lenboi jong tohmun nei ahitah jeh a chun phat atamjo a gamchom a um ji ahitai. A service a chuti amu pet ahijeh a chun in a ana um in ahi. Hiche nilhah a chun achangin tapsa a mei oi puma chun ana touvin, aloi teni khankho ding ana gelgel in ahi. Goulen jong aloipa kom ahung lhung tan, ahung lut in golpa agah ti le, Lenboi chu akhanglot jingin, akihei a agah vet le, agolpa Goulen amu a chun, alungmit na amu ahiseh in atahsan thei poi. Akihei mang kit in ahile avel in, Golpa, kei nagolpa Goulen kahung e, ti aja kit in, akihei kit le agolpa chu insung ahung lut tan, hiphat na chun ahechen tan, adingdoh loiloi jingin, lhunglai a akikoi jing lhon tan ahi. Lenboi in jong agolpan Kimi thu imacha ahet lou lai chu ahetchet phat na chun imacha aseidoh ngam tapon ahi. Hiphat chun Goulen in akhut na ahin choi waistcoat chu agolpa Lenboi chu a apeh tan, Golpa, nakilom val jing e, kahin cho them nalom lom e, atin ahi. Agolpa la kipa ji jong hetalouva chun alunga agolpa chu apolel lheh jingin ahi. Apetpet a chun touman lou leuva chun Goulen in Kimi te inlam a che dinga chun asom tan ahile, agolpa akitep doh jou tapoi. Ajo jo nan alungphamo leuva chun adong tan, Golpa, Kimi damdam a hinalou ham, hung tangem, a in uva kache hite ven, ama peh dingin adei ding tah gift khat kahin choi e, atin apon choi chu avetsah tan ahi. Hiphat na chun Lenboi in agolpa chu alungset behseh jingin akoijin, Ahipoi golpa, tujan keiho in a geh jing hite, olin athu nahin lange, an hin nephot hite, atin an anehpi tan ahi. Goulen jong amaiso ajat chom pan tan, apao nom tapoi. An aneh jou lhon a chun agolcha lhon a chun akikoi phei lhon in, apute in lama ahung lhun in Goulen in von akikhel in, chomkhat api apute toh akihoulim uvin, aputen jong ana kipapi lheh jing un ahi. Chuin apute koma phalna ahin kithum in, Lenboi te in lama ageh dinga chun ahung lhun tai. Lampi ahin jot pum lhon a chun agolpa chu Kimi thu adong dong jing tan ahile agolpan, In ilhun tengle olin seina hite, atin alhun lhon a chun lupna akisem lhon in alum lhon tan. Lenboi in Kangpokpi jona kholai lenga ahung lhun a chun ahin pan in, banei tah a chun ahin sei tan, athu jouse chu neokhat cha seihai umlou a chun aseipeh soh kei tan. Jing hapta Wednesday khu akitep nau phat chu hiding ahitan, ima jouse akigonchai u ahitai, atitai. Chuphat na chun Goulen jong alupna a kon a chun athoudoh in, lhunglai a akum lhan apeng jah jingin, chuin akhup din in chapang banga chun hakhan akap tai. Agolpan aumdan chu ave jou pon, alhep vang a chun alhem jou tapon. Akipasal sah ten vang a chun ama jong amit na kon in alhi atang thei tapoi. Chomkhat jouva chun ahung toudoh lhon in, apao nom pen um talouva chun pungkah khat sanga saojo thipchet na chun atou lhon tai. Alunglhun akituh jou hamham lhon in, ajo jona chun Goulen ahung paodoh in, Iba ilo ding ham golpa, asingsung phatsahna chu Pathen phatsahna ahi mai e, ahin ti tan ahi. Chuin jan pung 12 ana hitan, alum kit lhon tai. Ahivangin Goulen chun jan imut ji jong hetalouva chun alunggel gel nan kho ana vah tai. Jingkho ahung vah chun amani jong thilpeh ding chu choiyin Kimi te in lam ajon lhon tai. Kotphunga ading den lhon in alut ngam jo sang aum lhon tapoi. Ajo jona a chun kot akiu lhon in, He pa he nu, kahung lut thei lhon ding ham, ati lhon e. Chuin Kimi naonun kot ahung hongin alut lhon tai. Kimi nu le pa in jong kidangsah tah le kiphalam tah chun phat chomkhat setpi thipchet na chun ana veden lhon tai. Chujouva chun chibai akiboh uvin, atou uvin, akihoulim uvin, athuchen ijakai ahet lhon ahitah jeh chun, Kimi hoija um hem tia dong ngam pen um talouva chun, thu dang danga amaho akihoulim jou tauvin, Kimi pa in jong Goulen Bible simdan ho maban a dinga akigotna thu ho po adongin ahi. Kimi in a room langa kona Goulen aw ajah a chun akingdot jingin, mu la mu nom, mu ngam talou. Hung pot deh kisah a kot vangkah a kona Goulen agah mu a chun akilhah niuva aletel sut akitepna thu ho chu ageldoh in, alha ase valin akap kit tai. Chuphat na chun kakitepna subulhing joulou kahitan, tunia hi kalungset penpa le mi jouse maiya jumna toh ding kahitai, atin alung ana behseh in, window ahongin, kaso so so tange, atin akichom lha gu tai. A in u chu adan ni ahin, a room window a kona tol chu sang ahi. Akimanchah chu anaonun ahet phat na chun apeng jah jingin, anu asamin gangchel a chun asei tan ahile Goulen in aja tan. Koima dongman sese louva chun kot alho hong tho in room sunga chun achom lut in, achop toh amat atho jing le akhut veilam atuh man nana in alekai lut kit tan ahi. Chuin Kimi jong jahcha tah chun Goulen le anu apa mai jong ve ngam louva chun amai kisim in akap tai. Chuin Goulen in jong angong akoi in alhem tan ahi. Alhep lungdam phat na chun a gift chu aladoh in, Boi, kei jeh in lung olmo lou jen in ven. Henu le hepa nasei na tui a pat na nop ni dan ni a nahin khoukhah lhon a tuni a Kingnei thei chan a nom hi, hiche kalval a hamphatna hoiya ilah tah ding ham, poi. Pathen in aphat ding joh a eigonpeh lhon hinte, isingsung lunglhaina joh chu kilhen mai ta hite Ven. Nalungset pen nagouvin, namaban hinkho a cha le naova naphat theina ding, Pathen malsomna tamtah nadonto jing theina dingin hiche hi kahin choipeh e, atin ponve chu apetan ahi. Kimi jong ajah achan ala ngam tapon ahi. Chuin Goulen in pon chu alengkouva abanpeh tan ahi. Chuin Kimi jong olchan ahung paodoh in, He u Gou, nang banga lunggel them ding leiset chunga kamu ding katahsan tapoi. Kalungset behseh jengin kum tamtah pi na-o khatvei cha kajah khah talou nungin jong nang dingin kana pangdet jing e, hinla ichunga thil hunglhung ho hi kana pel thei ahi talou jeh in sun le jan in nang gelnan lunlhin eina chup jing e he u. Nanaonu keima hi ngaidam chang jou dinga lom hita hih jongleng, nang le Pathen in nei ngaidam mai lhon tan, nati bangin vangphatnan eijui mai tahen, nang jong Pathen in phattheina lhingset in nape hen, atin alhisoh kit in Goulen chu a-angkoi kit tan ahi. Ni thum aum jouva chun Goulen jong in langa kile ding asom tan. Gollhahna a chun jaoda tenge tin agel in ahi. Ahin Kimi in ahalho behseh jeh a chun aumlhung hamham in ahi. Kin akichai a chun Kimi jong akipui tauve. Hiche kin ni a chun Goulen in alungthim in na asa behseh jingin, kin a jong jaolhung jou talouva chun in a akile in alum tan ahi. Chuin agolpan aumdan chu ahethem in agapui in, bazar a avalepi in, nilhum kei a chun aumlhun tai. Kin jouse akichai jouva chun Kimi pan alung agelgel jingin ahile ama le ama akioimo lheh in Goulen chu aloipa toh a-in uva akouvin an anehpi in, maicham phatah chun asempi in, Boipu, napa keima chunga lungnop louna imacha neihih peh in, nanaonu nana lungset dan chu kamit tah in kana mun. Mi kitah le Pathen neimi nahi jong kamun ahi. Tunin keiman nanaonu mel a bolpeh thei ding imacha kaneipoi, hijongle ven, kangailutna le neingailutnau hi mangda henlang ikah uva ngailutna khougui hi tanda hen. Nanaonu Lhingboi hi koma hi aume, Pathen na natohpi dingin kipui tan. Lung-op kaina imacha neilou jenin kanao, chule napa keiman na Pathen natohna a chan nei inge. Na natoh lhuna kapanpi nathei pen dingin hiche chabi hi napeh inge, atin. Agari akichoh thah panpan Duster car chu chabi khat apen ahi. Hichun Goulen chu alungthim in akipah lheh jinge. Ahin, hiti hin ahin donbut e, Hepa, nachapa neingailutna hi kichen tah in kahetai, kakipah e. Ahin, ka in lama cheng kating, kanu le kapa toh hung kihoutoh masa uvinge, chujou tengle cha hung om uving kating. Hichea chu nadei banga katoh molso joule nalunga pha nasah dandan chu himai joh hen, ati. Chuin kipah tah chun an chu anekhom uvin, Goulen in jong achenna kho ahin jon kit tan ahi. Goulen in jong atima bang a chun anu le apa koma thu jouse chu aseipeh tan ahile, anu le apan jong pha asa lhon in ahi. Chuphat na chun atu abe ho toh ahung kihoutoh uvin, Lhingboi thum dinga chun ahung kon tauve. Khatvei ahung jou uva chun Goulen anatohna dinga ache phat ahung hitan, joining report apeh in missionary khat na chun aum tan. A mission field a agam neite paojil toh tho a chun na chu ol ol a chun atong pan tan ahi. Khangtah lekha them ahi jeh a chun pao jong bailam tah chun ahe in, nasatah chun missionary na chu atong tai. Hiche phat kah lah sunga chun a inkote jong agam kon nau chu alolhing lheh jing uvin, thumvei ache jou uva chun thil ijakai ana sutup tauvin, kichenna ding bou avat tai. A inkoten Goulen aga thuhil un ahile aman jong phalna ahin kilah in kipah tah chun kicheng dinga chun ahung tai. Alamkai hon akisonpiu le alungset mama u ahi jeh uva chun akin ni uva chun ahung jaopeh uvin, thilpeh jong ahung nei uvin ahi. Alangkhat na agolpa Lenboi in jong agolpa kin ding jeh a chun chuti ahin kilah in ahung jaovin ahi. Phat chomcha houlimna anei in agolpa atilkhouvin, anatohna akilhen chu akilhen khel lou dan le leilam phattheina ho sanga lhagao lam phattheina ho amanlut joh dan thu in jong agolpa chu atilkhou ve. Hitichun Goulen le Lhingboi jong akicheng lhun tan ahi. Akichen jou lhun a chun Goulen in atohna mun adalhah sot thei talou jeh a chun ani lhun a chun ache lhun in, mission field a aumkhom lhun in Goulen in Pathen thu alhangsap le in Lhingboi chu a mission school uva jilkung khat a chun apang in, hitichun kipah tah chun na chu atongkhom lhun tai. Thusim hichen a hin akichai tai, lunglut tah a ana ngailha jouse chunga kipa thu sangtah in kahin phong e. Hiche thusim a kona jildoh thei chu ahile, Pathen a kingai jing mi chu Pathen in adalha ngai pon. Nikhat ahilouleh nidang khat le atungdoh in amangcha thotho ve. Leilam phatchomna kineppi gunset ding tina vang ahi deh poi. Thusim akichai tai. Thusim hi ngainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.